pengisi suara Valir bahasa Indonesia di Mobile Legends. Semuanya akan dilahap oleh api. Untuk Valir, suaranya diisi oleh Hardy Diananto. Beliau merupakan seorang dubber yang pernah mengisi suara Rock Lee di Naruto dan juga Koga di Senseiya Omega. Beliau juga memiliki channel YouTube dan untuk linknya ada di deskripsi. Berikut adalah persamaan suaranya. Sihir? Bukan. Ini adalah kekuatan arcane. Kau bukan Athena. Siapa kau, ha? Lalu di mana Saurus sekarang?